بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 195. عن حذيفة رضي الله عنه, raporte par Sayyiduna Hudhayfa ibn al-Yaman, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Prophète صلى الله عليه وسلم inn dir, والذي نفسي بيده. Alor Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li fer serman lor selwi dan so lame ena mo nafs, ena mo et. Savedir, li pe fer serman lor Allah سبحانه وتعالى. Sa se enn formil ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم servi souvan, sirtou kan seki li ena pou dir apre, se enn zafer kapital, enn zafer inportan. Alor, ladan nou bizin konpran ki li pe atir nou latansion, ki, atansion, mo pe fer serman lor nom Allah, e seki mo ena pou dir apre la, li extrememan inportan. Anfet, sa hadis la mem, dan bann hadis ki nou trouve dan sa sapit, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, sa hadis la, li pli direk dan sa size la. Donk, ena enn warning ladan. Ena enn warning ladan. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. لتأمرن, kan ena sa noun shadda la, alor li vinn dan enn form enerzetik, ena boukou lanfaz ladan. Savedir Rasoul صلى الله عليه وسلم, nou pou trouve dan bann verb ki li servi dan sa hadis la, li met sa kantite lanfaz la, ki tre sertennman zot bizin ordonn lebien. ولتنهون عن المنكر, e zot bizin anpes lemal. أو, sinon, si zot pa fer sa, ki pou arive? ليوشكن الله يبعث عليكم عقابا منه. أوشك يوشك, savedir, apel sa enn verb muqaraba. Savedir enn verb ki montre ki li pros avek enn zafer. ليوشك, ouswa ليوشكن, vedir Allah سبحانه وتعالى, li pre pou fer tel zafer. Allah سبحانه وتعالى, li sur le point de fer tel zafer. Alor isi osi, ankor enn fwa, ena sa lanfaz ki mete lor sa verb la, ليوشكن الله, Allah سبحانه وتعالى, donk, si zot pa fer sa, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, Allah سبحانه وتعالى, li sur le point de, li pre pou, يبعث عليكم عقابا منه, li pou avoy enn iqab, enn pinision de so par. Alor la, nou trouve ki ordonn lebien e anpes lemal, li pa zis enn opsion, li pa enn opsion parmi bann opsion, savedir nou kapav fer li, nou kapav kit li, non. Finalman, li vinn enn zafer neseser, enn zafer inportan, kouma Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir, si zot pa pou fer li, alor Allah سبحانه وتعالى, li pou avoy enn pinision. ثم, apre sa ki pou arive, kan li avoy so pinision, تدعونه فلا يستجاب لكم. Sinon, lerla ki pou arive, zot pou fer dwa avek Allah, zot dwa pa pou aksepte. Zot pou fer dwa avek Allah, zot dwa pa pou aksepte. Alor la, sa fer nou pans boukou. Allah سبحانه وتعالى, li mekontan ki bann dimoun ki Allah inn fer so faver lor zot, Allah inn donn zot konpreansion din, Allah inn donn zot fasilite pou pratik din, Allah inn donn zot konesans din. Nou, nou aplik li dan nou sitiasion isi. Nou pa gagn drwa plegn nanye, nou, nou gagn tou seki nou bizin, ki li kote materyel, ki li kote spiritiel. Selwi ki anvi trouv so sime, selwi ki anvi fer so sime, ena sime la pou li fer, li fasil. Me selman, kan ena lemal pe pase, personn pa pe fer nanye pou anpes sa lemal la. Kan ena enn dibien ki dimoun pe neglize, personn pa pe fer nanye pou promouvwar sa dibien la. Alor Allah pa kontan. Lerla, definitivman, li pou avoy enn pinision. E pinision la, li pou vinn dan diferan, diferan fason. Ena fwa nou trouv li direk, direk, li vini. Ena fwa li vinn trankil, sibtilman, li koumans manze, li vini mem. Lerla, ariv enn nivo, ariv enn moman kot Allah, li aret aksepte bann dwa. Bann dimoun fer dwa, Allah pa aksepte. Alor, koumsa, nou trouv ena boukou bann pep ki finn detrir, finn azenou koumsa. Kan zot inn rant dan enn kalite sistem, kan zot inn rant, zot inn swiv kafir, zot inn swiv bann ki dezobeir Allah, e sa spiritialite la finalman inn dilie, sa taqwa la finn ale, lerla, koumadir, pese ki dimoun pe fer, li'nn vinn normal. Neglizans ki dimoun pe fer an se ki konsern zot bann obligasion, li'nn vinn normal. Ou pou trouve bann avan, bann gran, ti met serye, ti ena taqwa, ti pe fer zot namaz, ti pe fer zot obligasion, ti pe pratik din, ti pe res lwin depi bann ki pa bon. Ale, ale, bann zenerasion apre, inn koumans neglize. Lerla nou gagn akote bann kafir ek bann fasik ki zot, zot pe pratik lemal, alor personn pa pe dir nanye. Koumansman, personn pa pou fer parey kouma zot. Zis pe res trankil, pa pe dir nanye. Li pe ale mem koumsa, li pe ale mem koumsa. Lerla ki pou arive, kan li ale koumsa, li vinn normal. Nou get lexanp namaz azordi. Sa toultan nou res mansionn li parski se enn kiksoz ki bien, bien sagrinan. Ki kantite dimoun, nou get nou Morisien, ki kantite dimoun pou ki, pou lekel, kantite mousalman, pou lekel, koumadir, enn ler namaz inn ale, li normal. Hein, sakenn dan parmi nou, li imazine bann dimoun otour nou. Nou pa pe anvi ziz personn, me selman nou anvi konstat nou sitiasion. Ki kantite dimoun ki li pe travay, ler Zohar inn pase, ler Asar inn pase, li pa'nn kas latet. Kan ou pou dir li, namaz, wi, faraz sa, hein. Selman namaz inn pase, inn ale, li pa'nn kas latet. Li pa'nn kas latet ki ler ti ete, ki ler inn ale, non. Namaz Fajar, komie dimoun dormi? Li pase koumsa mem, li ale. Alor bann, ena fwa zot fer enn ti zefor, namaz Esha, namaz Maghrib, me sa osi ena fwa. Si ena enn zoli foutbol lor televizion, kan pe gagn enn fim, ouswa si nou bloke par la, be pa kas latet. Komie dimoun inn ariv koumsa? Alor, kan pe ariv koumsa, kifer, ki manier inn ariv koumsa? Se kan dimoun inn koumans negliz namaz, pa'nn dir nanye. Kan dimoun inn koumans negliz namaz, pa'nn dir nanye, ala namaz la, kan inn neglize, li vinn normal aster. Nou get bann kiksoz ki haram, komie bann kiksoz ki haram, ki finalman li vinn normal aster. Nou get sigaret, ki kantite normal li finn vini, a tel pwin ki ou trouv enn dimoun, li pe fime ouswa li pa pe fime, ou pa pou rapel. Mo ti zwenn sa bagay la, li ti pe fime ouswa non, mo'nn bliye. Telman sigaret la enn zafer normal sa. Alor li vinn normal, sa mem sigaret la ki amenn ver boukou lemal. Koumsa ena ankor bann, get zina, par exanp. Zina, lapromiskite. Mo pa pe dir nou al zina dan lesans, dan lextrem, me nou get bann kiksoz ki koumans zina, promiskite ant misie, madam, bann baryer ki pa respekte. Li vinn normal aster, toutafe normal. Donk, li toutafe normal ki enn misie avek enn madam, ghair mahram, pe asize, pe koze, pe sorti ansam, bann koleg travay, pe manze, bwar ansam, pe koze, riye, pena bann parol, koumadir, sakenn pe rant dan intimite so kamarad, alor ki sa pe pas normal. Premie zafer, haya finn anleve. Kouma nou kone hadis, si ou pena haya, alor ou fer seki ou anvi. Alor sa kiksoz haya la, inn ale sirtou dan bann madam kot finalman li vinn normal. Azordi, enn madam, li sorti deor, so latet dekouver. Bann parti lekor ki bizin kouver, li dekouver. Tou so lebra deor, ouswa ena bann linz ki mete ki li moulan, li revel bann form lekor, ouswa ena mem ki transparan. Bann fason abiye ki pa korek. Pou bann kafir, li normal, me pou mousalman, li pa normal. Se enn gran pese. Alor, azordi, ki kantite fasil linn vini sa? Ki kantite normal li normal, ki kan enn madam inn sort deor, enn mousalman inn sort deor, so latet dekouver. Personn mem pa poz kestion aster. Li zis normal. Mo pe anvi atir latansion lor sa aksion ki nou finn neglize depi sipa komie letan la. Alor, koumsa mem, nou pou trouve bann pep, alhamdulillah, dan Moris ankor ena, alhamdulillah, enn reliziozite, ena boukou dimoun ki swiv spiritialite, ena boukou dimoun ki pratike, ki fer dwa, ki, alhamdulillah. Me nou get bann lezot andeor aster, mem bann ki vinn avan. Get zot sosiete kouma ete. Kan ou gete, ou pa kapav fer diferans ant mousalman avek pa mousalman. Alor, sa bann dimoun la, ena boukou ladan ki'nn sibir bann imiliasion, ki'nn sibir bann destriksion. Sa mem iqab depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa bann dimoun la, kan pe fer dwa, Allah pa pe aksepte. Eski nou pou vinn ladan? Eski nou pa deza ladan? Alor, nou bizin gagn traka. Alor, nou ki nou bizin fer la, nou ki pe asiz la, nou pa bann oulama, nou pa bann dimoun ki ena gran, gran lodians, ki pou al sanz lemond. Nou pa pe dir nou al sanz lemond la, non. Ne serait-ce ki dan noumem. Nou get noumem aster. Eski nou pou fer al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar avek noumem? Kan noumem nou pe negliz seki bizin fer, nou pe rant dan seki bizin pa fer. Eski nou pe rapel noumem? Ouswa nou osi nou pe rant dan neglizans la? Nou responsabilite, kullukum ra'in, sakenn parmi zot li enn berze, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, e sakenn li pou bizin rann kont lor so troupo, savedir bann dimoun ki responsab, nou madam, nou zanfan, nou bann dimoun ki otour nou, bann dimoun ki sou nou responsabilite, ouswa bann dimoun ki pros avek nou. Sa bann dimoun la, nou kapav fer kiksoz. Nou kapav konsey zot. Kan inn ariv enn ler pou fer namaz, nou fer enn fason ki dimoun la pe fer namaz, omwin nou propoz li fer namaz. Kan enn dimoun pe mal fer enn zafer, nou propoz li. Kan enn parmi bann madam lor lekel nou ena responsabilite, nou mama, nou ser, nou madam, nou tifi, nies, ainsi de suite, pa pe alwi li kouma bizin. Nou konsey li, nou esey amenn enn kiksoz dan lavi sa dimoun la ki sanz li. Koumsa nou pe fer al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Me si aster la, nou, nou pou enn dimoun ki nou fer nou sink fwa namaz, nou pe vinn parhezgar, nou pe fer boukou bann kiksoz, hein, nou pe evolie dan nou spiritialite, me selman dan lakaz, nou pe kit tou dimoun deryer. Nou madam so spiritialite, nou pa pe pran kont. Kouma li abiye, nou pa pe pran kont. Nou bann zanfan, kouma pe grandi, zot pe konn Allah, zot pa pe konn Allah, zot pe fer namaz, zot pa pe fer namaz, zot pe abiy bien, zot pa pe abiy bien, zot pe frekant move dimoun, zot pe gagn move frekantasion. Nou pa pe kas latet. Be lerla ki pou arive? Eski nou pa pou vinn dan sa bann dimoun la, la, ki nou pa pe fer seki bizin, nou pa pe ordonn lebien, nou pa pe anpes lemal? Lerla ki pou arive? Allah pou avoy so iqab, so pinision, e lerla, dwa pou fer, dwa pa pou aksepte. Alor, ena boukou pou panse. Si nou kontign explike lor la, nou pou kontign explike, parski se nou lavi sa. Ki ete sa? Nou lavi sa. Li form parti nou lavi sa. Se enn responsabilite dan nou lavi sa. Tou dimoun ki ena responsabilite, tou dimoun ki ena enn fami, tou dimoun ki ena enn lantouraz, tou dimoun ki pe evolie dan sa dunya la, enn parti so bann responsabilite sa. Tou dimoun ki enn eleman dan lasosiete, enn parti so responsabilite sa. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfik desarz sa responsabilite la. E ki sirtou, malgre nou bann mankman, li pa fer ki ena so pinision lor nou. Li protez nou de so pinision e li pa fer ki nou ariv vinn bann dimoun ki nou pou fer dwa, li pa pou aksepte. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev so pinision lor nou. Bann neglizans ki nou finn fer, li donn nou tawfik pou koriz li, nou pena lafors par noumem, me li, par so lafors, par so pwisans, par so rahmat, par lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li tir nou depi dan sa pinision la. E li fer ki li aksepte nou dwa, e li avoy so rahmat, so barakat toultan lor nou, e li fer nou vinn parmi bann dimoun ki ordonn lebien e anpes lemal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.